Hasta hace 3 años, Janet Hayes, de 61 años, no tenía idea de que su respiración nocturna era como Un zumbido. Era increíblemente fuerte. Janet es viuda y duerme sola, pero después de compartir una habitación de hotel con su hija en vacaciones, Janet supo que necesitaba encontrar algo para detener el ronquido. Probé una boquilla, me hacía vomitar. Probé el CPAP y se filtró. Abre la boca lo que puedas, tocaré suavemente. Janet no tiene apnea del sueño. Buscó en internet soluciones para el ronquido y encontró TheraVent, una banda adhesiva desechable que cubre la nariz y tiene un sistema de válvula de una vía. Permite que el paciente inhale libremente, pero cuando exhala, las válvulas se cierran, generando una presión de aire extra en los conductos respiratorios. Esto es EPAP o presión positiva en vías respiratorias por su sigla en inglés. La presión del aire estabiliza la garganta y reduce la vibración que causa el ronquido. Hay poco o ningún riesgo en poner una pequeña tira adhesiva en la nariz. Janet vio que había encontrado su respuesta en un viaje a Europa cuando compartió habitación con su amiga. Me dijo que no hice ninguna clase de ruido.